Shalom dan salam sejahtera bagi kita semua, Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian dimanapun Anda berada. Selamat berjumpa di channel YouTube Tulos Deu. Kami berdoa dan berharap saudara-saudara dalam keadaan sehat dan dalam lindungan Tuhan untuk membangun channel ini, dan agar tetap mendapat postingan dari kami, mohon mengklik subscribe dan tanda lonceng. Terima kasih, selamat menikmati. Salam salam sehat madihita saluhutna manang di dia pe hamu maringanan. Adorang so tatangihon hata ni tu hatta jumulu mahita martangiang. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha himana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus tu hattai. Amin. Hatani debata na mamakulingi hita di bagasan minggu tasedarion ima minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis tanggal 24 Oktober 2020 sada. Dienet sian hatani debata natar surat di 5 Musa biddu 24. Mamuka sian ayat 10 pitu saha rudi ayat 10 lalu. Songonom mahatani debata disi. Dang jadi papeolommu uhum tuhalak dagang dohot tudak danak na sopot somarama. Jala dang jadi buatomu ulos ni parupuan nama balu bahen sikoram. Ikon paingotingoton ni roham tahe hatobat doho na jolo di Misir. Hape nunga ditobus Jahoba de batam hosiani alani ido ubahen hudokon ho mangulahon sisongoni ido sahat ni donga saha porsiaon nahina holongan di bagasat Yesus Kristus tuhatai. Ia buku 5 Musaon ima patuduhon situasi dohot kondisi ni bangsa Israel dinanaing madok bongot nama nasida tu tano Kanaan. Ima tano nabi nagabagahon ni debata tu bangsona bangsa Israel. Adorang sobongot nasida tu tano bagabagai dirata-ratai si Musa masude akkapada naung pinadaton ni bangsoi dohot debata. Sude patiki ikut diulahon nasida dung sahat tu tano Kanaan. Tu songot bangso ni debata nasida dada holan mangulahon parsobaon secara ritual. Alai ikon tarida doi dingolu siganupari. Hadaulatan ni halak na porsea do na boy idaun ni halak jala sitiruon ni halak na dihumaliak kita. Jalaido hatadian ni halak na porsea. Parange na denggan na tarida dingolu siganupari songon parbue ni haporseaon tutuhani. Jala marhite parange dohot akka hadaulaton dingolu ni halak na porsea sianima boy gabe berengon ni halak diakana humaliak kita. Hadirion ni debata ia Tuhan nata sobai debata nama ngulu do debata nama notong mangasi saluhut halak sada sianima pinaturu ni turpukon ima sikap tuaka na pugus na somarama somarina dohot akkaina nama balu. Didok dia 10 pitu. Dang jadi papeolommu uhum tu halak dagang dohot tudak danak na sopot somarama. Jala dang jadi buatomu ulus ni parupuan nama balu bahin sikoram. Hasomalan diak kabangso na asing di hati-hai. Akka na tolu kelompokodo na somal digosa-gosa. Ngulu nasida tertindas. Alai marhite akapoda dohot patik ni Tuhani
asa unang masay di ngulu di tonga-tonga ni hala Israel. Atong taida mamanginang siyan golongan na parjulo, ima hala dagang atau orang asing. Ima halak naso sa bangso dohot halak Israel, alay maringanan di tonga-tonga na sida. Ima akka perbuniaga, akka karyawan. Alan ima di piga ayat di dok debata dang jadi rupaon manang susahon. Alay ikut diangga dona sida songodongan. Jala di biddu sada ayat 10 didok disi ikut takas do uhum hasitongan bahenon nyaka hakim tu halak dagangon. Songoninang tu golongan paduahon ima nasopot somarama. Ima kadak danak naswadong be bapana. Dia ka bangso na asing di humalyang nasida hatihai. Boydo nasida di parmiam-miam todong na. Nangak kahalak na asing. Di gosa-gosa halak hak nasida. Songoni nang napatuluhon ima akaina na mabalu. Akaina na mabalu ima naswadong besinoduk na naboy mabela hakna. Iba na sa diri nama manarihon ngulu na sa diri dohot ngulu ni keluargana. Jaladang adong be na majaga dohot mangudihon na sida. Alan yak kahapugoson mangulu manasida di bagasan hasusaan. Jala jok-jok do digadehon ulusna asa adong modal nomor 33. Cipatamo lo sotar gararsa laos ditahan na puna hepengima ulus nai. Hape ido ulus na lao manahan nangali mudum di budari nai. Akaima praktek pernguluan na somal na masa di hati-hai. Alai naso jadi masa bei marhite-hite bangsa Israel. Alani ido macai korasdo diodol hode bata marhite si Musa paingotto na saunang diulahon na sida akka si songoni. Ise akka na menindas. Ise manang napapeol honuhum. Mabuat naso bagian na menindas hak ni natolu golonganon. Ikon honatoru ni debatana sida. Wasay ko songoni. Alay ko takas do ngoton ni bangsa Israel na sida pinajolo. Atubad do di tano Misir. Sude do hak na sida dibuat Raja Parao. Tungotik dangadong harga diri. Kebebasan apalagi hak nasida di bidang hukum. Tung lomo ni bangso Misirdo di nasida hatihai. Alai marhite inisiatif holong ni rohani debata. Di pelua debataro nasida marhite tangan na nagugoi. Molo halak nang pinalua ni debata. Ikut dohok mana sida muse laho paluahon halak akka na tertindas. Ikut dohok mana sida laho patuluson sakap ni debata. Asa saluhut halak na ginosa-gosa. Ikon paluahon marhite-hite halak akka nang pinaluay ima bangsa Israel. Naso jadi halupa honon nasida pabahenan ni debata tu nasida uju gabe hatoban nasida di tano Misir. Dada holam marningot boti pabahenan ni debata di ngulu nasida. Alai ikon tarida mai di bagasan ngulu nasida siganupari napaboa debatado paluahon nasida na jolo.
Asa nasida pe ikonolo do palua hodonganna. Karena mereka adalah orang yang dibebaskan oleh Tuhan Allah ketika mereka hidup dalam perbudakan Mesir, maka seharusnya juga mereka harus menjadi orang-orang pembebas bagi orang-orang tertawan atau orang-orang yang tertindas. Nuaing ahama akamutihan arga na boy taputihi sa tonga-tonga ni turpukon. Na parjolo hita pe kotakas doy ngotota jala ikon hanguluhonota nagino sago sa ni dosa ido hita na jolo. Alay nuaing nunga gabe na pinalua ni debata hita marhite panaonon ni Tuhan Yesus Kristus. Macay hacik do diaya kajolmai ala ni dosa nama korhon Tuhan matean. Alay muliate ma di Tuhan debata di patupa pardengganan. Ala olo do Yesus Kristus mangai na hacit pola mate tarsilang. Jala hehe sian na mate laho paluahon saluhut halak naolo porosea di ibana. Jala dada itap ni holan na paluahon. Alay mane sa dosa. Paradehon hanguluan na manotong dihita. Ikontakas doi ingotota. Ikotakas doi hanguluhonota asa taboto hina arga ni panubusion ni debata di bagasan Yesus Kristus tu hadiriotta. Songon halak naung pinalua ni Tuhan debata hita. Alai molodung taha proseai jala tajakot Tuhan Yesus. Gabe Tuhan si pangulu jala si palohita dang boy holan pajojorhon boti. Dang boy holan di pamangani. Alai ikut tarida di pabahenan. Ikut tarida di bagasan ngulu ni halak na porsea. Ai ha porseao ni pe molo somar pabahenan. Tudus tunamate doi. Jakobus 2 ayat 17. Pabahenani panggulmiton ni ngului ido patuduhon natutusi tuturo hita si huton Yesus Kristus. Ido mabahe kita gabe tadi nguluta sian halak na asing. Songon na pinangido ni Tuhan Yesus sian ngulu ni halak na porsea. Di Matius 5 ayat 47 sahat tu ayat 40 didok songonon. Dia do hasurunga muna molo denggan hata muna holan tuaka donga muna. Gariak kasi pelebegu da songonido di bahen. Ipe ikon sundenggat doro hamuna songon amamuna di banogijang na sudenggan rohai. Diigil jala di halomohot Tuhan Yesus yang ngulu ni halak na porosea. Dada holan na mangihuton sabik kita. Dada holan na mangihuti-huti ta. Dada songon nanidok niaka nadiba. Eme na masak digagat ursa. Bayi na masa. Bayi mataula. Ngulu ni halak na porsea ikut dumenggan. Ngulu ni halak nong pinalua ni debata di bagasan Yesus Kristus. Ikom marasing alaidang na pasing asikon. Ngulu ni halak na pinalua ni debata di bagasan Yesus Kristus. Ikon tadi sian ngulu ni halak na sotumadda Yesus Kristus. Adong hasurungan na. Ikos sudenggan parangena. Ala ni debatata. Ala ni ima napaduahon ikut tarida mai di bagasan parangeta.
di pangalaho si ganupari. Ay marhite ngulutaido di ida halak kita. Marhite parangit taido di boto halak kita natutusi huton Yesus Kristus. Didok di 2 Korintolu ayat 2. Hita do surat ni Kristus. Surat terbuka na boy jahaon ni sudi halak. Ala ni ikut tubuh ma sikapta naringgan maradopon halak tuaka na ginosagosa. Tuaka na hurangan. Tuaka na pugus. Tuaka na somardiha-diha. Tuaka halak na tertindas secara hukum, secara sosial, nang ekonomi. Tarlumuwi may na korban ketidakadilan. Na ginosagosa ni halak naguguni portibyon. Hamuak kadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus tu hatay. Tahamulete do tutuhan de bata. Na mangalehod di hita pamareta nuaing. Na marusaha mabahin hukum. Mardalan dohot denggan. Buido taida adong usaha na balga. Diakka pemerataan ekonomi, songoninang kesetaraan di bidang hukum, songoninang di dalam hehe rohani torop halak, laho pajongjokon keadilan dohot hasitongan. Ala itu tudang sikok dope, torok dope halak na subui dapotan hakna. Nah dicurangi secara hukum, tertindas, torok do pihak ke gereja, nasubui bebas, mangulahon parsobau tutuhaning, adong do pedeba halak naolo mangarupakon gereja, dang diloas marminggu, alai dang adong penyelesaian secara hukum. Saya dong dope jupak kita pencaplokan tanah warga miskin oleh pengusaha besar. Naso tuntas dope secara hukum. Songoninang di bidang ekonomi. Nunga tung marusahan yan pamaretata pahicaton kesejahteraan ni bangsota. Alai saya dong dope dongan na hurang marutung secara ekonomi, na pas-pasan nguluna. Terlebih dung rob pandemi COVID-10 sion. Masay torok halak na aguan parkarejuan, gabe marpugus, mago karejuna. Gariada adong do sahat tuna agwa kosa. Alay tahamolateho do tu debata. Ala pitor hehe do pamaretata makobasi. Songoni nangak karakyat lau mangurupi. Dihehei masyarakat. Dihehei huria. Laho masyurupon. Marhite-hite akka bantuan sosial. Hamu akadongan na hinaholongan di bagasa Yesus Kristus tu hatay. Iko sumurung dongolu ni halak na porsea, sian halak na soporsiay. Dang sai hola sarupa songon na binahin ni halak. Jalaunang ma temporer manang kondisional akan taulahoni alai ikon konstan berkelanjutan do tugan tiki mono taulahonon do honon ni Tuhan Yesus matuhita diari paruhumani
Tiak kamu maharajau ni debata, naung di paradi di hamu. Alai molodang taulahu ni dohonon nama lau mahamu siat jolokon tuna bernit saliling-lilingna. Taulahumma di ngoluta hobar tulomo ni rohani Tuhani. Tapatudu may marhite na olo hita gabe sahabat tuaka halak na korban ketidakadilan. Tuaka na pugos. Tuaka na sopot somarama somarina. Dohot tuaka na mabalu. Aido di halomohot Tuhani. Sian ngulu ni halak naung pinaluana. Sian ngulu ni halak na prosea. Amin.